Mi a funda e club aki na januari di 2020, net prome cu e pandemia. Ora e pandemia a dal, nos mester a cera un rato manera tur otro deporte na Aruba, pero na juni 2020 nos ta operating full back. Nos tin 58 atleta den nos team competitivo di landamento, nos tin mas cu 30 adulto den e Masters team, y tambe nos a caba di lansa nos waterpolo disciplina tambe, cu ya caba tin 10 atleta registra tambe. Pa conta tur e medayanan local of algo asina, lo tuma hopi largo, pero locual si nos sa ta cu nos a logra gana 33 medaya di oro na nos campeonato nacional e aña aki. Anto internacionalmente nos tin, por ehempel, un atleta di Giants cu a logra gana dos medaya di oro na e Weganan Junior Panamericano na november di 2021. E evento aki ta e evento pa bautisa e uniform nobo cu nos tin aki y tambe pa lansa e website. Nos kier haci esaki den un forma hopi grandi pa celebra e team, pasobra e ta un stap grandi pa e team. Door cu den tur e tempo cu nos ta operando caba, nos no tin un uniform ainda, un uniform oficial. Anto nos ta mustra hopi uni ora nos tin algo asina aki pa nos cana hunto cu ne den e desfile nan oficial of riba dia nan di biahe, nos ta mustra mas uni, cu mas forsa y ta trece un confidence cu tambe. Nos muchanan mas young ta di 7 aña y nos tin atletanan di 23 tambe. Dus ta nos no ta restrict na un cierto categoria, cualkier mucha di cualkier edad ta welcome pa join the team. E design a wordo haci door di un family friend di nos, anto e Kraken cu nos ta yama, ta inspira door di ta un giant di lama. E Kraken den folklore, den Greek mythology, ta un pulpo mas grandi mes, cu tin suficiente forsa pa hasta challenge gods. Dus esey ta algo cu a inspira e logo, cu nos tambe ta un bestia grandi di lama, cu por challenge tur e gods nan di nos mundo. Y nos expectativanan y nos metanan no ta cambia, ainda nos kier logra tur locual cu nos por cu den sentido di na Aruba mes, nos kier cuminsa challenge pa ta un di e clubnan mas distinto y reconoci na Aruba y internacionalmente. Esey ta e meta eigenlijk mas grandi. Nos kier pa nos muchanan por competi na un nivel internacional representando Aruba of sea na futuro den un universidad na unda nan por logra un scholarship manera hopi ta challenge y bay pe. Semper gradici na tur sponsornan nobo cu nos tin awo, cu ta Subway Aruba cu Setar NV tambe, nan na investing in materialnan cu muchanan ta usa awo durante e training. Dus sin nan esey no lo ta posibel, nan no lo por ta training mes cu mes un calidad cu nan tin awo. Nos ta gradici na Edu Campus cu hunto cu nan partnership nos tin un futuro di educacion tambe hunto cu deporte. Nos ta gradici Aqua Wendy's pa e collaboration cu nos por usa nan facilidad pa train y semper sin lubida e mayornan mes di e muchanan pa tur cu nan ta hasi pa e team y tambe e commitment cu nan tin pa nos. Si, e donacion di Setar ta eigenlijk sin palabra. Nos ta super gradici na esey e tambe di 100% pa e disciplina di waterpolo cu nos a caba di lansa. Door cu nos no tin tur e materialnan ainda, e coach di waterpolo mes ta usando su personal equipment awor aki pa train e muchanan, pero nos kier tin equipment nobo, sea uniform di waterpolo y tambe training materials nobo, cu esey lo bay pe.